Vouzot, nou bizin koz enn zafer serye. Medsin a domisil, ena enn sel dan Moris sa. Se enn servis medikal 24/7, partou atraver lil, kot bann dokter fer le deplasman kot lapersonn konserne. Avek 7 an dexperyans lor terin ek enn personel kalifie internasionalman, Medsin a domisil, se enn servis de kalite ireprosab. Donk, kan zot al lor Google ek zot tom lor bann lezot website ki fer, koumadir, servis medikal 24/7, pa vinn plegne apre ar nou parski servis la pa ti top, parski se pa Medsin a domisil sa. Se enn lot kalite. Ale, les mwa explik zot kouma rekonet le vre medsin a domisil. Premierman, kan zot al lor Google, zot tap medsin a domisil dan search bar. Apre, zot scroll ziska zot tom lor sannla, kot inn ekrir medsin.mu. Se sa zot website. Dezieman, bann dokter pou vinn get ou dan enn loto avek logo Medsin a domisil lor la. Zot pa vinn lor saret bef. Trwazieman, bann dokter pou vini avek enn iniform Medsin a domisil. Se swa enn t-shirt ou enn polo shirt avek logo Medsin a domisil lor la. Katrieman, zot pou gagn enn extra bon servis e se koumsa ki zot kone ke se le sel, linik, le vre medsin a domisil. Zot inn konpran la? Aster zot kone.